Teleradio Moldova cümlä kompaniyasının ilerlemäk strategiyalarına girer tehnik bazanın modernizaţiyası, ţifra tertiplerin geliştirilmesi hem uzmannarın zanaat üüselmesi, hem üüsek jurnalistika şartlarının tutulması, redakţiya cuvaplıın kavilläştirmesi, nışannadı kompaniyanın genel öndercisi Vlad Ţurcanu. Acesta este un document care ne ajută pe noi să înțelegem. Bu dokument yardım eder bizä annamaa, ne soy adımnarı lääzım yapmaa gelecek yıllarda. Biz işlämemää deyni görmedän, ama düşüneräk çalışalım, bilärkän işi. O yardım eder taa derindän annamaa, ne lääzım yapmaa, ne soy işlärlän karşılaşêrız, angı davalar önümüzdä taa uzun zamana var. Bundan kaarä bu dokument önemli insannar için, angıları burada çalışêrlar. Birkaç üz kişi, angılarına lääzım açık görgü kiyatta, annamaa deyni, ne onnara lääzım yapmaa. Persoane care au nevoie de o perspectivă pe care noi o punem pe hârtie și toată lumea înțelege ce are de făcut. Teleradio Moldova ilerlemäk strategiyası dooruluk kavilläştirmää cümlä yayınnamak kompaniyasını nicä baamsız hem ii informaţiya sızıntısını, angısının baş davası kalêr dooru kontent yapması, urguladı genel öndercisinin yardımcısı, Moldova bir televizionunun başı Andrey Zapşa. Ценность в том, что это местный продукт, это актуальный продукт, это информация, которая происходит здесь. Я твёрдо убеждён в том, что Onun paası onda, ki bu erindeki mal, o informaţiya, angısı burada olêr. Bän sayêrım, ani bizdä ii kullanıcılara dooru kontent hem programmalar var. Almaa esaba deyni, ne olêr bizim erdä. Bu diil büük devlet, ama hep o kadar da burada çok iş olêr. Düşünerim, ani günün en açık haber resimini var nicä kabletmää salt Moldova bir televizionundan. Очень много вещей. Я думаю, что, в принципе, самую точную картину дня можно получить именно на Молдова-1. Radio çalışmasının neetleri için açıkladı bu bölümün başı Kornel Çobanu. Vom asigura în continuare și vom dezvolta accesibilitatea. Biz ileri dooru da auditoriyanın hepsi uurlarına ilerledecez haberleri taa uygun açıklamaa. Laf gider subtitrlar için, işitmeyän insannar için çevirmäk olsun deyni savaşacez. Hem audio yazdırmalar olsunnar, hem neetleriz kurmaa ţifralı platformaları kullanmak için. Inclusiv cu acces on demand sau la cerere. Teleradio Moldova neetleer kavilläştirmää kendi işini internet uurunda da hem kaldırmaa radio hem televizion programmaların kalitesini. Dokument kuruldu ekspertlerin İon Bunduki hem Natalya Gorçak yardımınnan da var nicä olsun örnek gibi başka media kompaniyalara, nışannadı ekspert İon Bunduki. Такой документ должны иметь все структуры, в том числе Телерадио Молдова и Телерадио Гагаузия. Почему? Потому что стратегия это означает, мы видим цель. Bölä dokument lääzım olsun hepsi strukturalarda, bu sayıda Teleradio Moldova hem Gagauziya radio televizionu. Neçin zerä bu nışanêr, ani göreriz neeti, angısına lääzım gelelim bir, iki ya da üç yıldan sora. Bu uurda belli edilä 2026-cı, 2030-cu yıllar. Ne nışanêr, ani Teleradio Moldova kurdu bu strategiyayı, da nışanêr, ani 30-cu yıla kadar o olacek. Akţent koyulêr ona, kurmaa deyni cümlä yayınnamak kompaniyanın missiyasını. Bu ne nışanêr? Vergi ödeyän insan öder izmet için da bekleer kaliteli malı. Чтобы укрепить миссию общественного радиотелевидения. А что это значит? Это значит, что если налогоплательщик платит за эту услугу, он ожидает качественную продукцию. Neetlär yazdırılı strategiyada şansora giriştirilerlär, nışannadı audiovizual nasatın vitse-başı Aneta Gonţa. Mie îmi pare că aceste priorități Sanêrım ki, o neetlär, angıları teklif edilerlär yakın yıllara, kimi uurda şansora geliştirersiniz hergünkü işinizdä, kendi içindeki politikalarınızda hem yaklaşmaklarda. Da bu halis gözäl hem dooru. Strategiyanın temsil etmesindä pay aldılar mass-media kurumnarından kişilär dä hem ekspertlär. GRT cümlä kompaniyanın başının işini götürän Yaroslav Bulgaru nışannadı, ani ilerlemäk strategiyası önemli dokument. O urguladı, ani Gagauziya radio televizionu kompaniyası lääzım çalışsın onun kurmasında. Я считаю, что такой же документ должен быть и у нашей компании. На самом деле, мы давно говорим о нём, но никак всё не разработаем его. Я считаю, что мы должны приехать посмотреть. Bän sayêrım, ani bölä dokument bizim kompaniyada da lääzım olsun. Halizdän lafederiz onun için, ama taa yapamêêrız. Sayêrım, ani lääzım gelelim, bakalım, üürenelim dokumenti, angısını kurdu Teleradio Moldova, barabar hepsi ekspertlärlän, alalım esaba, ne bizä bu uurda lääzım, da kuralım kendi strategiyamızı, doorudalım kompaniyamızı o uura, nasıl dokumenttä yazdırılacek. Я думаю, что он был одним из инициаторов разработки данного проекта. Мы договорились о том, что мы потом переговорим тоже. И, возможно, для нашей компании тоже начнём разрабатывать такой же проект, потому что это очень важный документ для любой компании. Moldovada çalışêrlar iki cümlä kompaniyası: Teleradio Moldova hem Gagauziya Radio Televizionu. Teleradio Moldova birleştirer Moldova 1 hem Moldova 2 televizion kanallarını hem radiostanţiyaları.